Muaj ntau zaum nyob rau hauv peb lub neej, yog vim li cas yus twb ua zoo rau ib tug neeg, tab sis nws ntsia tsis pom yus txoj kev hlub, nws ntsia tsis pom yus txoj kev ua zoo li? Muaj ntau zaum nyob rau hauv peb lub neej peb tu siab mob siab, vim yog koj tos tus neeg ntawd, koj hlub tus neeg ntawd, koj ntshaw tus neeg ntawd, tab sis ua li cas nws ho ntsia tsis pom txoj kev uas yus ntshaw, txoj kev uas yus hlub nws li? Muaj ntau zaum lawv khwm hais rau yus hais tias, yog tias yus hlub lawv kom yus tso lawv mus, yog hais tias yus hlub lawv kom yus txhob tab kaum lawv ntxiv lawm. Tab sis nyob rau ntawm yus tus kheej yus ua tsis tau li ntawd vim yog yus txoj kev hlub thiab yus txoj kev ntshaw, yus txoj kev nyiam, es yus tso tsis tau lawv cia. Tab sis koj puas kheev xav li, muaj ntau zaus heev li nyob hauv peb lub neej, muaj qee tus neeg nws hlub koj thiab nws nyiam koj, nws ua zoo rau koj tshaj plaws li, tab sis koj yeej tsis kheev pom nws txoj kev hlub thiab. Koj tsuas muaj hub xeem hais tias meem txom, thiab ua li cas tus neeg ntawd ho tab kaum koj ua luaj li? Ua li cas koj twb tsis nyiam nws tab sis nws ho muab nws txoj kev hlub rau koj? Ua li cas koj twb tsis xav hais tias koj txoj kev npau suav tom ntej yuav muaj nws, ua li cas nws ho txaus siab ua txhua tsav txhua yam rau koj? Nws ua rau koj meem txom, nws ua rau koj ntxub, koj tsis xav pom tus neeg ntawd. Txawm tsis deb li hnub no tus neeg uas nws twb tsis hlub koj, tab sis koj ua zoo rau. Thaum uas muaj ib tug neeg uas peb hlub hlub, peb nyiam nyiam, peb ua txhua tsav txhua yam rau, peb twb tsis paub hais tias nws meem txom npaum li tam sim no peb thiab. Peb twb tsis paub hais tias peb tab kaum nws lub sij hawm npaum li ntawd thiab. Vim hais tias tus neeg uas yus nyiam ntawd, los yog hais tias tus neeg uas yus pheej tab kaum nws ntawd mas yog tus yus hlub. Tab sis tus neeg uas yus tsis tau xav hais tias yus hlub ntawd, nws ho los tab kaum yus thiab. Koj hais tias yus puas meem txom thiab yus puas nkim lub sij hawm? Yus tus kheej yog tus uas tsim txom yus tus kheej heev li. Vim li cas lawv twb tsis hlub yus es yus ho ua zoo rau lawv? Vim li cas lawv txoj kev xav, lawv yeej tsis tau xav hais tias yuav muaj yus, tab sis yog vim li cas yus txoj kev npau suav es yus pheej muaj lawv thiab yus pheej xav tau lawv? Hnub no koj xav hais tias yog vim li cas tus neeg nws hlub koj ntawd es yuav tab kaum koj ua luaj? Tab sis koj puas kheev xav li hais tias tus neeg uas koj mus hlub ntawd na koj yeej tab kaum ib yam nkaus? Hnub no koj puas tau tig los hlub koj? Hnub no koj puas tau tig los ua zoo rau koj? Nco ntsoov hais tias peb ua tib neeg nyob hauv lub ntiaj teb no, koj yuav muaj nqis yog koj xaiv raug tus neeg. Hnub no txawm hais tias koj yuav ua zoo npaum li cas los yog nws tsis hlub koj, nws tsis nyiam koj, yeej tsis muaj nqis dab tsi. Txhob mus tab kaum nws ntxiv, koj tab kaum nws ua rau nws meem txom, ua rau nws haj yam ntxub koj ntxiv xwb. Peb ua tib neeg nyob no yog hais tias tus neeg nws tsis hlub yus tiag, koj ua txhua tsav txhua yam rau nws los nws yeej tsis hlub koj, thiab koj haj yam ua rau nws ntxub koj tshaj qhov qub ntxiv xwb. Tig mus ntsia kiag rau tus neeg uas peb tsis nyiam, nws ua zoo rau peb, peb haj yam ntxub. Nws ua zoo rau peb, peb haj yam rhuav. Thaum nyuam qhuav pib zoo nkaus twb tsis ntxub thiab, tab sis mas nyob mus nyob mus zoo nkaus haj yam ntxub tshaj qhov qub, vim yog peb txoj kev ua zoo peb ua tsis raug tus neeg lawm, thiab peb nyiam tsis yog tus neeg lawm. Es hnub no koj ua txhua tsav txhua yam los koj thiaj li tsis muaj nqis. Nco ntsoov na, tus neeg uas nws hlub koj, nws nyiam koj ntawd, tab sis koj tsis tau xav tias koj yuav nyiam, koj pheej xav hais tias nws tab kaum koj. Hnub no koj mus nyiam, koj mus hlub tus neeg uas nws twb tsis tau xav tias nws yuav hlub koj ntawd, koj yeej tab kaum tus neeg ntawd ib yam nkaus thiab. Nco ntsoov hais tias rov qab tig los hlub yus tus kheej, ib hnub twg yus hlub tau yus tus kheej lawm, yeej muaj neeg tig los hlub yus xwb. Rov qab tig los ua zoo rau yus tus kheej, ib hnub twg koj txawj ua zoo rau koj tus kheej, koj txawj txhawb koj lub dag lub zog lawm, thiab koj ua zoo raug rau tus neeg lawm, ces hnub ntawd nws yuav saib koj muaj nqis, thiab hnub ntawd koj yuav tsis nkim lub sij hawm zoo li no, thiab koj yuav tsis tab kaum li niaj hnub nim no ntxiv lawm. Txhob hnov qab, yog hais tias clip no ho pab tau koj thiab ho pab kom like kom share rau kuv thiab. Peb yuav hloov peb lub neej kom tsuas muaj yeej mus lawm yav tom ntej xwb. Mam li rov qab los sib ntsib nyob rau lwm daim clip video dua. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, kuv hlub nej, kuv yog Nkauj See.